May oras labod Kapampangan. Iting kaya katamong kadwandalan a 28 pamanyubok. Ining mumuna nga mano, bistaman lito na karang kaya katamong mumunang Tagalugan video. Ako makapiyo nun taga ng Tagalugan nyo. Inga manong kabigan. Bala mo may nibatan yata kayong kabigin na ning Tagalog yan eh. Dapat balo ka tinyang katulid na mas manayunini kayong Kapampangan. Ditak mo yung pamiliwara. Balo ya. Yung kandwa, anay ka Tagalog. Inga manong dahan-dahan. Dahan-dahan, tayo balo yung katulid na nini kayong Kapampangan. Inintutuki, may itong yakareta nga manong nilalako H, bayang maging Kapampangan. Inga manong basahan, Tagalugan niya. Sulit siya yung mas manawin ang katulid kang Kapampangan yung comment section, eh. Yung kapat, lumingon ka mo, akit mo kuha na kano. Lumingon, Tagalugan niya yan. At yung katulid na mas manawin niya kang Kapampangan. At kabud na ako, beto kaya sapatos na, nakano. Beto, Tagalugan niya. At yung katulid din kang Kapampangan. Itutuki, prefix siya. Yung manong kada Domingo simba kami yan, nakano. Yung kada, Tagalugan niya yan. At yung katulid na mas manawin niya kang Kapampangan. Yung tutuki ngayon yung kapito, ang giyang ako gagamitan kayo ni kayong pamagsalita ang pamanyulat ng misan. Yung manong dagat, Tagalugan niya yan. At yung katulid na mas manawin niya kang Kapampangan. At yung taulindili, Tagalugan niya naman, yung manong bayong. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Sulat check in comment section, eh. Tanamo, siyempre, pacheck Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Den kaya katamong anak, den kaya katamong apo, pangapampanganan tala. Tala pa nagalugan. Mabiyasa larin Tagalog din, ayo pigangan na kan. Itanamo, nakalasalamat, Luid, tamongan.